Zulo tinapita mulilongwe kukazionera tokha ndi maso athu. Tinakhamuka chigulu chiunyinji cha wanthu kupita mulilongwe kuti tikaone thanzi lapita muthalika. Chidwi cha anthu chinali kukaona kukazionera wokha thupi komanso maonekedwe apita muthalika. Amalawi tikamanena kuti tiponya mabomba kuchokera kulacha kuphwasula ku Page House kufikira titamsokolola pita muthalika osamaderera. Tinanena pano kuti tiponya mamizaero kuphwasula Page House kufikira pita muthalika atasokoloka. Pasanathe masiku awiri atatu mwaona pita muthalika akusokoloka kumeneko ndikuyamba kupangisa misonkhano ndikuyamba kuyenda apa ndi apa. Ameneyo nde Mr. Bula. Tinene zoona pano ifeyo Amalawi titapita kukaona pita muthalika zulo. Thanzi lawo sili kualola kuti angayendese ziko kuchoka 2025 kukafika 2030 mpaka Amalawi atasangalala atapumako mpweya wabwino. Ngati Amalawi mukufuna kuti ziko lizibwerera kumbuyo, voterani apita muthalika. Ngati Amalawi mukufuna ziko kumpasa munthu azikagona nalo kubedi, voterani apita muthalika. Amalawi ngati mukufuna kuti fetereza zafike 1 miliyoni amene munthu woti akazamfusa mafuso maiko akunja osava, voterani apita muthalika. Amalawi ngati mukufuna mbiri paziko lapasi kupanga mbiri kuti munavoterapo munasankhapo msogoleri yemwe ndi gonthi yemwe saziwa kanthu bii yemwe amagona amalitenga ziko kupita nalo kubedi, voterani apita muthalika. Tinene zoona pano apita muthalika date yawo ya expire inatha. Date yawo ya expire apita muthalika inatha. Chasala paja ndi chiroboti. Ziko kuyendesa ziko si zinthu zazibwana. Zimafunika kujijirika, kuthamanga, kumabwera anthu amaiko akunja kukakumana ndi msogoleri, kumafusana mafuso, msogoleri apite maiko akunja kukasakasaka chithandizo cha ziko, kukayenda apa ndi apo kukambirana ndi mabungwe kuti abwerese chitukuko mziko, misewu imangidwe, njanje ipitiridwe kumangidwa, komanso migodi izikumbidwa. Akava bwanji munthu ogontha makutu uyo, akava bwanji mafuso kuchokera kwa madonors. Akalitukula bwanji ziko munthu oti ndigontha makutu uyo anagontha kalekale makutu. Ndi chifukwa yake mmaona akafika pamalo kungokhala kanthawi kochepa kumathawisa nkhope msogoleri kuti musamuziwe, musamuloweze, musamuonesese Amalawi. Ziko lathu la Malawi lili ndi chilichonse, lili ndi nyanja komanso mapiri, lili ndi ma resources ofunikira amene maiko ena azungu alibe. Zikufunikira msogoleri amene tisankhe 2025 kukafika 2030 akhale oganiza mosiyana ndi asogoleri amene tasankha kumbuyo. Tisamangobwereza manyaka yawa woti akapita kubedi ndi chaka. Zikomo Amalawi chifukwa chopita mwa unjinji kukazionera nokha thanzi lapita muthalika. Uyu watha uyu wamala pita muthalika wamala uyu. Timangova kwa anthu kuti pita muthalika pita wamala munthu wamala uyu. Mulandireni kumpoto muzionere nokha kumeneko munthu watha uyu. Tapitani mukamuone munthu uji watha changosala chikwangwani. Mulandireni mupitirani mwa unyinji muzikamuona kuti voti yanu musampase munthu uyu chifukwa kandimverera anakava za m'maluwa. Koma nokha mukapita mukazionere nkhope mukaone kuti munthu wamala uyu osatenga voti yanu kuiponya mkamwa mwa mikango. Pamene afika apita muthalika kwapasa voti ndekuti mwavotera achisale kuti alamulire ziko, ndekuti mwavotera amayi madando
amene anaononga chisankho 2019 kuti alamulire ziko, ndekuti mwavotera Mai Gertrude Mutharika kuti alamulire ziko, ndekuti mwatenga ziko kwa pasa Peter Mutharika. Fani nalo ziko ili, pitani nalo kubedi, kagoneni nalo kubedi ziko ili. Amalawi, voti yanu ndi chuma cha ana anu komanso maphunziro abwino. Voti yanu ndi migodi kuti iyambe kukumbidwa muziko mukasankha munthu wabwino. Voti yanu ndi imene ibwerese chakudya pa tebulo muziko mukasankha munthu wabwino. Munalitine Mr. Bula, awa ndi mafact, no reverse. Kufika komanso msonkhano umene anachititsa olemekezeka Professor Peter Mutharika, candidate wachipani cha Democratic Progressive Party DPP pa Thanki Kulilongwe, unapereka ndithu chilimbikitso komanso chiyembekezo kwa Amalawi ambiri, makamaka anzathu ochikonda chipani cha Democratic Progressive Party, kuti atsogoleri wawo ali bwino komanso ali ndi mphamvu zochita kampeni ya pamwamba kwambiri pamene kupita ku chisankho pa 16 September pano. Komatu munyengo ya demokrasi komanso mu dziko la demokrasi pamakhala anthu ena amene amakhala ndi maganizo osiyana ndi anzawo, ndipo amenewa akuti ayi kuwana Peter Mutharika sitikukhutirabe kuti munthu uyu ali ndi mphamvu komanso thanzi limene mafunika pa ntchito ya upresident. Ndipo munthu mmodzi amene zikuona kuti zimene zisanakhutire nazo ndi achama chita kuti Mr. Bula, omwe kwa nthawi yayitali akhala ndithu akumalankhula motsutsa ndi chipani cha Democratic Progressive komanso Peter Mutharika, ndipo lero akupitiriza kuang'alula Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP. Tete mati kali limodzi tiapatse mpata monga mwando ndondomeko za demokrasi kuti Bula alankhule, ndipo akamaliza chonda Amalawi timati mutuluze maganizo anu in the comment section below mwachizolowezi pompano pa Nyasa Voice Box.